miganda ngutumaro amanyire sawo ngutumaro musamalia konga mwanya bantu nyasa konga mwanya bantu ae konga mwanya bantu tiao kiwatira moyo aende tiramina amanyire yesu ngutumaro musamalia sobo gimobo sesa barie samba komwa yango tumaro musamalia wabeire wokorera wabeire wokoiranana achanda kire sobo gimobo ya yeso ito moyare nyasao ngutumaro musamalia homona no yongo tumaro musamalia Sobogimobo, neta yoga toko manya. Nabora some, aende mere me kobore. Ense, nere naya. Nabora nyomwe, mwana kobore. Ense, nere naya. Nabora nyola, chivata kenye kama tukagenda na netibore. Sobogimobo, nabora tuwa. Nade bibo kyonyore tobwate atobo ngimobo buri nayaye wakirwa magena wakwanirwa boba sobo ngimobo buri nayaye aya tobo moyo nante ebuita mama nanaye barute molero monene sadara kinasa kinabetine abasumba obagasaba bakarangerio monene akero barigerereti bakanyora bare bana bakeburianga yoyo yigera ruwe ngatieme chano tokuma ngatawe megandanare noare nae moyo saya ore moyo no arena ora omondoria kabwa tunaba uri akwa chingoma katigwa balenze omurawi agaetaga tuwa mata debe dire chege ndiwa taita kagenda akwa ninara agaeta karuta mataga debe dire chatimbwatia ora omo Samaria Yesaya gatomo mo Samaria getenjeria kamuya utamanya getari kakanepiri omutoyo ngabwena namanyire nzao yongo tomaro Samaria namanyire nzao yongo tomaro Samaria nzao yongo tomaro Samaria namanyire nzao yongo tomaro Samaria amana na bwemeganda yongo tomaro Samaria namanyire nzao yongo tomaro Samaria Okorora mangana rewe Andina ramaya Korora mangana sarigete Andina rarove Toku moyo nyasari Toi moyare Toku moyo nyasari Toi moyare Parimo tariko gongia Mati magangia chibarongo Ibere Asubwege Parimo
motabwate merimo mambe manyala orwese moye ikomi yasaya baku ali motabwate okobua nyaza oyo nkobaro okobua nechinguru mobuwese kotomare tomare kotomare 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 Somalia kotomare kotomare Somalia ngatayo kotomare kotomare Somalia kotomare kotomare Somalia kotomare kotomare Somalia ngatayo kotomare kotomare Somalia tira moyo aende tira mina amanyire yesu mutomaru Somalia sobo gimobo seta barie samba komwa yango tomaru Somalia wabeire wokorera nana achanda kire sobo gimobo ya yeso ito moyare yoga toko manya nabora some aende mere me kobore ense nere naya nabora nyomwe mwana kobore ense nere naya nabora nyola tibata kenye kama tukagenda na ndetibora sobugimobo nabora tuwa nade mabibo kyonyore tobwate atobo ngimobo buri nayaye wakirwa magena wakwanirwa boba sobo ngimobo buri nayaye aya tobo moyo elemente ebuita mama nanaye Bareo ababa kato keo moyo ekero barute ko molero monene sadara kinasa kinabetine abasumba obagasaba bakarangeri monene ekero barigerereti bakanyora barebana Omwancho murigereria o INKA TV ne biro binde to kwaregana naende ase channel yetu ya INKA TV elinde egokoletera owakambu ya mono ase abanyaruka babere bagotoka ase kenyoreke ya Samba 1 ekyokereme ye sublocation ya Kiobegi ward ya Masige East me ye constituency ya Bobasi county ya Kisii lero ntubwate mogana mutambe igo togwa kambu ya mono sana asayo murigereria uria watwarira mabera kwabere musamari umuya asenye ncho yo gokonya abanyaruka babere sokurigereria iga rero ebintu byonse bibire gaiga nigo biaikira iga asenye ncho yao ayo murigereria gwe channel yetu ya INKA TV uri gwatwarira mabera asenye ncho y'abanyaruka babere elio bagenderera masomo na kero kende
omosigo obo ogusue eri batwale chingagi chingia cyo kolengereria amasomo abo njebona botambe ngoro kwa MC Dudus neye koro kwa INKA TV channel ya unambe yemo asogo komanya boigo kogosemia na gokogokia sekerenchera unabono turase ekenyoreke ya samba 1 kegotoka miesa location ya Kiobegi ime ye ward ya Masige East bobasie constituency ya county ya Kisii bona banyaruka bagaiga ntete gukwana na barabo batotebinga kibaigure ekero banyorire omusaada buno oyo okirega igo sokoliga bintu nebinge birega igo mwanchu murigereria ntochiko bali baga babigore ende turigeringa mbire bibire lakini litangani tiga barakonyoria marieta abo nende bagotebinga kibaigwete karibu sana nakiyo kuroko Ntasa marieta nguru na Mogotu. Na Mogotu form ile ngoro bono ligotete Form 3. Form 3 ayo kikuroko Damakrimora ayo form ile ngoro Form 3 school mo soma kikuroko Nyabite AC secondary school Nyabite ntwachitega gato akoro mugano ino mugatweresa umuchando uri mwabwate mugatemena mumenya tobo kongu na kerokende ebintu biri muganiti gokonyo kerokene ninki muratebye umurigerere bwe channel ite ya INKA TV korengana nebimoro chaigali tukulia lero tuchake naye njani ngo batayingambia muno na twariro mo kontanyare we explain gotangambia mana sabari batokonyete nende bukwe gotanga ko bakogokoru nigo gokomentero tiganya saba iraniri ntunto batekere turabakane. Okay, asante sana na kwote bukuruko Krok Damakri ninge keroro chebintu bune biga ekero twakore to mugano gaiga mugatwerera asinchero yo wikirano umuchando mubwate no bokongo uri mwaeteire bono umusamali umuye gusaba samali maye barure binte nakyo ratebaye. I do really say thanks and be pleased always. Okay. Yes. Wewe to mwanje muri mwana munako kwane gesongo kwane kinga esukuru tali obosa na babwateganga yo gochia kobege ntugete. By the way Damakri ngyo tayo chikobekero gwa kore school. I want to be a doctor. Want to be a doctor? Yes. Wow. Wanchu murigereria na bo kurigereria orenga she want to become a doctor. Aye nkiro churachi kotaka kobekero kwa kore school. I also want to be a nurse. A nurse? Yes. Wanchu murigereria noroche nkeye buneichire na mangana maronge abana aba ekero bago chigosoma. Kero ago chikobe nurse, ekero ago chikobe doctor. One no ene ekenyoreke na bokego konyeka. Wodi na bego konyeka county ya Kisii na bego konyeka no nse ya Kenya na bego konyeka ikera baruira bange mbabwene bono nataka twire chinga kichinke sano mwanchu murigereria elio tobali baga bachikurigereria ibintu bitu abaleta ira igali tukuria rero ebi byakire tali ase chinguru cyaito kuri nasi chinguru cyao ayo murigereria INKA TV kwa bero musamali umuya asenge nchoko konya abanyarukaba bono nataka turigererie torenga ebintu biri barete rumbire byebi litanga ndi ndara korara ne bitabo kere kisemina kinambe yemo ndararo ne bitabo mbire gaiga mwanchu murigereria sakurigereria egekurunga test it and fix it KCSE revision igitabo ne ke biology sakurigereria iga onye kamera ya ne sakurigereria rongera bokororanga ngitabo kieke ne kyo bakonya konya ko revise na korora bintonga kibi bikogenda Damakri nishikiria hii negetabu eke egekoro kwa egekoro kwa test it and fix it cases revision negia chemistry abana besenge ncho batayete ko ba abanyagitari no maete obonyagitari ni okoro ase chemistry na biology bono nekega igoso gokirigeria na nkeba konya sana asoko revise agekoro kwa okoro Naomi wona naye na bogotwale kyo endo nyara ko bagokirigeria ekero mwanchu murigere togenderete konya korora nabo okonanya gugituburo nya gukirigereria kero togenderete nya kurigereria aiga gwetera ayo mwanchu murigereria na ndo musamali umuya aige gitabu nkero gekurwa 3rd edition test it and fix it ekenegia KCSE revision nege songo ngoigwa Damakri nigakonoge songo nao migakonoge songo geke ekenge chiko bakonya asingincho yoko revise na kurigereria nga na kibara genderere na masomo abo anche asenchera enkirano you can have this equally. Thank you. Omwanchu murigereria ne chi file inchirega igachira bakonya na kubeka na past papers chabo sakurigereria gaiga Naomi na bokubwateye ne yendenere gaiga oyo Damakri na Naomi na bokubwateye iga asingincho ko nekinga muchikorigereria ibintu urunge kero baro turasa masomo yo mwanchu murigereria chisabu nchiraroro iki kiteta mangana yo gochora iga nero geometrical set ya Oxford asingincho ya mathematics nonye koro mulimo mokongu
lakini enda bana bango ngotemba barasi bakonyari kwa nekinga nkoigwa le sabo nyendi yale gonya gochorwe sabo eye mbake bale gocha kayekora ene yao Demaklin neye tigatomo Naomi asinge nchoko nekinga ngokora bore omokia eskuru mwacho murigereria aiga bintu ne binge birure gati ya slippers inchire gaiga asinge nchi abarabuo konyorenga kire raisi na asinge nchi batete ko abanyagitari na ndemba maete buna amaina kurendwa aiga eline riogoria maino lira chikuba ira sama tukomake orojekero bagoseka maina bo na bale buya ari ndire nentute go keep kolenda buya enda maina bo tachia gutwara umuchando eye moyo mogutumika singe nchi gosibya maino elinde bintu byose bigenda burunge aiga osakorigereria omwanchu murigereria aiga echi nechi tissue paper osakorigereria buya kamera yanesa komureka buya ine tissue paper echirabe chiko bakonya asenchire ya mogo sende eri kwegendereria boigo mwana munyaruka atanya koba atabuga maguta kuyeke kigereri yori yaye nigorire riororo itagete kurindwa asekere ngaki tugwakambuye mana singincho y'abasamaria baya aya nara mafuta bana barabe gutumeka ase chingaki chiri abaraga niko yatumeka ngate na woro kuraya bwata. Thank you. All right, thank you so much. Nabuna botambe osakurigereria aiga nare gocha korora buya sane kero mondare cyo gukunore box yeye kyateri buyanye kunorenche Demaklin nabo gukunore box yeyo ontebinga ninki kereime ase box yeyo kero kurabeke biga iga keiga ne biturabebeka iga ukunore box yeyo ontebina nabo gukunoreye ontebinga ninki kwarorireime ase box yeyo kero bagende gukunora umwanchu murigereria INKA TV ntogendete bari wakambia mana singencho ya ayo murigereria koba omusomali umuya nagokonya abanyaruka abende batwarekere gento barabe bagosekere kero bagenderete amasomo enki mwanyorireke sanitary towels Yes. mwanchu murigereria neke nekima ene box ya moya sanitary towels ya chirega aiga neye mbabe bagotumeka neye ne yakabere barabe bagotumeka asingencho kwegendereria no manye to mwana munyaruka buna ubugima bwaye bure togotebambia mono sana osakurigereria aiga ebintu ebinge birega aiga echi ne towel chabo barabe bagotumeka echi barabe bagotumeka burunge timati gose no chirigereria na kerokende na umurarigereria ime mororenga ninki kiraroro ekero togende tunya kurigereria ebyonsi bya ruruga aiga mwanchu muri na bakurigereria ororega aiga asinge cyo mwana munyaruka no manyete ubugima bwaye buna boko batugwa kambia mono sana singe ayo murigereria kwerure elio gokonya abana abanyaruka kimwaro liraiga Thank you. Timaitinga omwanchu murigereria ekero ebintu byari gochaiga etimu yaitoga iganjarenge embo kigima yari konekinga bintu ari konyara kubigora ntweka timaitinga ekamera yani na bera nyara kobage ko mumureko yo moitekera kubirigereria gaiga one of our colleagues gaiga obikurigereria karibu sana Bridget. How are you? I'm fine. Okay, that's right. Na bogo tokonya ego gotorenga ebimbire biebi na kerokendo. Okay. All right. Thank you so much. Bridget is one of us. Nerore gotokonya konekinga ebibion singo ikeranabire. These are towels. Echigo chikobakonya na nekero bagu esibya banyare ko bagu chitumeka boikirano. Asengencho yebirote tekwanda bwango mwanchu murigereria eyene chumbi era chikokonya abana abiri kogenderera kigere chumbi nige gwansi ndagera nabana banyaruka mbanye debinto bigwansa wikatuba beke buronge nambia mono sana asengencho kwerure gokora bengenchenga bune iyo aige binto ne bingo mwanchu murigereria so kurigereria chisabuni nchirega aiga echo bago chikokonya gwesibeli na kerokende gosibelia nonya nechianga na aya na mafuta arachikoba konya sengencho yokone kinga endagera mbachiko yekaranga uya neye mu sabuni omo era bakonye gosibelie bintu byokorara beddings negative bintu binde binge omochere no raiga uyora nyara ko bagoko basukia nabo igesukali nere gaiga sakurigereria gage kamera nese komureka esukali nere gaiga ange chikiro 25 yo erabe gekubasukia asinga kietalinge aiga muriro to gwoka na bintu byonse mbiko nyara gokorekana ekebiriti getayo omwanchu murigereria kina kigwo kimuriro ne bucket nchibagendi asegeka getaligeke aigo sakurigereria egunia yere machani negunia yechibando eitwa baleterera bakonye kwegendereria asubugi mobo na yonsi tali asengenchu ichinguru cheito
gose chinguru chionde ne chinguru chiao aye omwanchu murigeria o INKA TV na igwakorera mukyo to gwakira ngambia mono sana asengenjo yokanekinga ayonsi abeire ekero baro torase kinyoreke kia Samba 1 ikira se sub location ya Kiobegi ime ye ward ya Masige East constituency ya Bobasi county ya Kisii na iga ntobaretera bintu bibere bitatu iga Joyce inchirega iga na bamoko bamogotumeka ibinabo tokora bibeka ga iga turabita by the meantime ikegera turarigiririe bibinde n'ekine kikaramu ikegera ngochora bare ekinchi bekiko bakonya nakarabukora bwata ibere iga nawe karabwata ibere iga ekine kikaramu mwachu murigereria ekine kikaramu inchire iga kitalinke inchibe kiko bakonya bonsi mbachikobagana senchira enkeranu kegima elinde bintu byonsi bichikobwenera kati ne box ibere na bomokorana ki mugushiko chitumeka yaliko na kingambiye nestugu neba konya sengincho yogo sibye nonye ne chisuguli na bintu binde mbako bayigo batari korosi chabati baratumika kunywa chai tu chinsa chiamambe karo bakogenda eskuru asengincho igo aya na masio korosia echabati egirabe yekubakonya buna aletirwa iga na sengincho bikoro to byo skuru ngomba bwa the school tavis ekine chirangi kirabe chikubakonya elio banyare ko bagwaka ebikoroto byabo nonya byabagoteirerende nabo bakora etigo ekero ebinde bikonya kurigwa eli banyare ko bagotumeka ne yeroiko ni mate mwanjite bintu bibonse yes na omogotumeka ebi byonsi nkaitenga goikirabo omwancho murigereria aya naro anyare ko bakagokoreka na iga seri tukoria rero lakini rende school fees mbaranyora buyego nekero eranyare kare korengana buna abasamaria baya baragenderere kunya kwerwa abana bambanyore school fees banyare ko bagosoma Naomi ebinte byonse ne byino asante ngakimurari ira gukia somurigereria murachiko bitumeka ndo bitumike bya asante mwacho murigereria bakabasinyire gukwana asengencho mbuya mono geichire mogoko baichoire edemaklin ebinte ngakimuranya ko mukubitumeka Nto bitumeke bia ndo kumiswis ande usone binde muraji ko ni mogaga mwigore duka ya ndo kare okay kusema kweli mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya INKA TV hao wanafunzi wametoa shukrani zao za dhati kweli kwa sababu ya msaada wako na wameahidi kwamba watatumia hivi vitu vyote kwa njia iliyo nzuri na wameshukuru kweli. Na labda kwa kumalizia chinzi mazingira yalivyo hapa si mazingira tunaweza sema kwamba ni ya kufana kwa mtoto msichana, na chinzi muda utakapokuwa unasonga labda wanaweza saidiwa wakawa na makao mazuri ambao kwa kiasi fulani yanaweza mfanya mtoto msichana kutabasamu kwa kusema ukweli. Na vile vile tungemuomba pia MCA ambaye anawakilisha wadi hii labda kiingilia kati na yeye atoe msaada wake, labda awajengee nyumba, ingekuwa vizuri sana. Na vile vile mbunge wa eneo hili la Bobasi Mheshimiwa Innocent Obiri ambaye pia namjua, akiingilia kati msaada wake utakuwa ni wa maana sana. Lakini muhimu hapa tunasema shukrani sana kwa wahisani wote ambao mmejitolea kwa hali na mali kusaidia hawa wasichana ambao kidogo tunaweza sema kwamba ni mayatima kwa sababu hamna wa kuwasaidia, lakini kwa sababu yako wewe mpenzi mtazamaji wamepata lile ambalo kweli wanaweza sema kwamba wana tabasamu. Mama vipi? Ni hivyo. Labda Damakili, ni unaonekana kuwa na jambo la kuzungumza mawili matatu hivi. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 Nobody Can say no. nobody Can say no. nobody Can say no. nobody Can say no.
when Jesus say no, nobody can say yes. When Jesus say no, nobody can say yes. Oh, when Jesus say no, nobody can say yes. When Jesus say no, nobody can say no. Oh, nobody. Oh, wow. Nobody. Asante sana, asante sana. Thank you so much. Thank you so much. When Jesus says yes, nobody can say no. Yes. And if Jesus says no, nobody can say yes. So Jesus is the final. Yes. Thank you so much. Nimeshukuru sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, hiyo ndio design yao ya kushukuru na ndio design yao ya kumaliza. Bado wanahitaji msaada. Usichoke kusaidia. Msaidie mwenzako akiwa ngali hai, utabarikiwa zaidi. Na hapo ndo tunafikia tamati ya makala haya. Na watu wale ngase kinyoleke ya Samba 1 ikigotoka ime yesa location ya Kiobegi ward ya Masige East constituency ya Bobasi county ya Kisii situaletire endagire twakirembia mono sana onye kubwate omoyobo konya ino musamalimu yagendera gokonya abana aba elio bagenderere na masomo abo school fees bado mbarakana na bintu mbire bibalete bike na nyetu abalete irebi mbire bado batagete bike nonye nabo batagete nonya ne gisola kiraba konye kera stima telia elio amasomo abo anyare ko gakwororoba twagwakirembia mono mwanchu muriria INKA TV nambia mono sana singi joko echora channel yaito namba yamo ya INKA TV koba channel yaaye oyomo channel namba yamo ntobe to kolete remegano yende menge kurwa ebikie bikewe kemiche menene asebono abuno to kurra kurwa sekenyole ya Samba 1 chenkoro kwa MC Dudus.